Väajen Sindach jinkj Pastor John wieda met de Rieej von Bootschoften, Himmlische Weisheit fa irdische Probleme. Un wie gonen derch daut Buak von Spricha. Wie seenen, Kjennich Salomo haft daut jeschräwen, eena von de weisste Mana, waut daut jejäft haft. Hee fruach Gott fa Weisheit un Gott jeef am Weisheit. Un Spricha es voll von Dinja, wua wie kjennen von lieren, Prinzipien, waut wie kjennen aunwenjen en ons Läwen, fa de Probleme, waut wie vondoag dän Dach bejäajnen doonen. Un daut Thema fa disen väajen Sindach wia: Weisheit wausst Säajen. Wie seenen, daut wan wie en Weisheit waundlen doonen, wan wie dichta bie no Gott waundlen doonen, Vehältnis haben met Jesus Christus, un wie sieekjen fa Weisheit jieda Dach, daut wausst de Säajen, waut Gott ons jeft en ons Läwen. Nu, ekj well doa nich too sea romdreien, soo foaken jleew ekj, okay, ekj waundel aul en Gott, ekj hab eene Jemeenschoft met Jesus, ekj sieekj no Weisheit, un dan passieren noch aul dise schlajchte Dinja, waut nich spieren doonen, aus soon Säajen es. Oba en Werkjlichkjeit, daut es nich oajch. Daut meent nich, daut Weisheit haft die nich Säajen jebrocht. Daut meent, doa sent aundre Dinja en de Welt, waut doa aungonen, wan wie läwen en eene vefaulne Welt, un waut doa dan woaren soo spieren, aus daut nich een Säajen es. Oba daut es daut Biespel von een Foarma. Doa es een Foarma en een Darp, dän jlekjt daut never met dän siene Arnt. Dee haft noch never eene goode Arnt jehaut. Doa es een aundra Foarma en dise Kolonie, un am jlekjt daut soo fein. Hee haft soo schmocke, soo väl Korn, soo groote Arnt, waut hee haft. Un een Dach es dis Foarma, waut noch nich haft Jlekj jehaut, hee jeit no dis aundra Foarma un sajcht: "Lia mie aules to doonen, lia mie een bätra Foarma to sennen." Un soo dis aundra Foarma sajcht: "Jo," un daut gaunze Joa äwa deed hee am lieren, waut fa Fertilizer to brucken, woo de Ieed reed to moaken, woo to wässren, woo opptopaussen no de Plaunten. Aul dise veschiedne Dinja, wua hee Weisheit lieren deed. Un soo, je nä, waut dee Stap, dee kjemt opp. Un daut lat butajeweenlich soo goot. Dan lota een Joa kjemt een groota Räajen, een groota Storm, un daut hagelt, un de gaunze Stap es doljeschmäten jeworden von daut Hagel. Meent daut nu, daut dise Persoon nich een Säajen haud opp de Weisheit, waut hee nu sochten deed? Jo, hee haud een Säajen, un daut wia uk. Oba doa sent Dinja en dise Welt, waut wie nich kjennen kontrollieren, wua wie sent en eene vefaulne Welt, waut dan noch passieren doonen to ons. Soo bloos wan wie no Weisheit sieekjen doonen, daut meent nich, daut wie woaren kjeen Trubbel haben en ons Läwen. Oba daut wausst de Säajen en ons Läwen. Un soo wie seenen daut en Spricha Kapitel 2, Varsch 3, daut sajcht: "Wan du Ensecht frajchst, un wan du no Vestentnis bätst, wan du doano sieekjen deist aus Selwa, un doano romforschen deist aus een vestoaknet Schauz." Soo daut sajcht hia, wan du woascht Gott froagen fa Weisheit, du woascht daut sieekjen soo aus een Golt, waut du die begroft hast, un soo sea hinjaraun sennen no Weisheit, dan woascht du lieren dän Herrn to ferchten un woascht Gottes Erkjantnis finjen. Soo Gott sajcht, wan du woascht fa Weisheit sieekjen en dien Läwen, jieda Dach, soo aus een Golt, waut begroft es, dan woa ekj die Weisheit jäwen. Un daut es een Säajen opp de Weisheit bowen. Un de Herr jeft Weisheit, waut de Herr rät, brinjt Erkjantnis un Vestentnis. Un soo, wie sellen jieda Dach rutgonen no Weisheit sieekjen. Soo, woo doo wie daut? De ieeschte Städ, wua wie Weisheit finjen doonen, es bie Gott. En daut Niee Tastament sajcht daut: "Bäd fa Weisheit, dan woat Gott die weis moaken." Un soo, wie gonen no Gott, wie froagen fa Weisheit. Wie studieren am sien Wuat, wie haben een Vehältnis met Jesus Christus. Un wie froagen am fa Rot un wie wausen en dise Jemeenschoft. Un hee erkjant, un hee jeft ons Weisheit. Aundre praktische Wäaj es, wie kjennen rutgonen no aundre Menschen, wan wie een Foarma sent, wie kjennen rutgonen no aundre Foarma, waut aul bäta un mea Joa daut haft jedonen, un wie kjennen Weisheit doa kjrieen. Ooda wan wie een Jeschaft haben, wie gonen no aundre Jeschaftsmana toom lieren, woo see ons Jeschaft haundlen. Ooda en onse Ehe ooda Kjinja opptrakjen, wie gonen no Menschen, waut daut aul goot haben jedonen, waut aul een Deel Erkjantnis haben dit, un wie sieekjen fa Weisheit. Soo, wan wie jieda Dach rutgonen doonen un sieekjen fa Weisheit, daut es een Golt, waut begroft es, doa es een Säajen, waut Gott ons schenkjen deit, wan wie rutgonen doonen un wie sieekjen fa Weisheit. Lot wie aula toop wausen en dit. Gott säajen junt. Hat eene goode Wäakj.